Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. سبحانك يا الله لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sininna siselleng malebbikeng ki hadir. Tasukkuru tanrigang kadu ri sese araja kuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkana mo kesempatan nakinrengengi. Engkana alhamdulillah, pada engkaki hadir di tempat ini, di tempat yang penuh mubarakah ini. Tentunya degaga katta kecuali pada meloki pasilennerengngi tanra syukurang marajata ri sese araja kuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan bersama-sama melaksanakan salat maghrib secara berjamaah. Kemudian sambil menunggu salat Isya, engkaki tudang-tudang melo maringkalinga, melo magguru agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga insya Allah kita senantiasa diridhoi dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dan peti massalawa enrengnge mappassalama lao ri sese alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai rahmatan lil alamin, Nabi sebagai uswatul hasanah, contoh teladan bagi kita semua. Sininna siselleng malebbikeng ki hadir. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilaleng siddi haddese'na, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Hadis ini disampaikan oleh Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Makkeda Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lam yatakallam fil mahdi illa salasan." Nasa Nabitta, degaga anak lolo mabbicara, madenni mopi, baru-baru jaji, namaccani mabbicara, nasa Nabitta, kecuali tellu, nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi baru-baru jaji maccani mabbicara. Ya, ini hadis sahih dan salian, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Yang pertama, nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anak lolo macca mabbicara, madenni mopi, baru-baru jaji, na macca na mabbicara, adalah Isa bin Maryam, Nabiullah Isa alaihissalam. Iya Nabi Isa madenni mopi, na macca na mabbicara. Baru-baru jaji, na macca na mabbicara, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, kurang lebih kongki hadir. Iyaro Maryam indo'na, madenni mopi na ipattama okko indo'na, indo'na Maryam. Jadi Maryam, indo'na madenni mopi napattama Maryam ku siddi ma'bad, ma'bad tempatna onranna Yahudi beribadah. Ya. Tempat ibadah, masigi la ceritana idi. Sebab pura memang ni matinja, makkeda kongka matu anakku, meloka mancaji, meloka pattama ilaleng ma'batti mappipaccing-paccing. Ya, sering-sering paccing-paccingi ma'batte. Jaji anakna ternyata makkunrai, nalengngi aseng Maryam, bapak-bapak sekalian. Kemudian pas maloppo-loppo napattama ilaleng ma'batte untuk menjadi pelayan di sana, mappipaccing-paccing koro. Kemudian setelah itu didatangilah Jibril alaihissalam. Podangi Jibril makkeda, "Ya Maryam, melo tu, meko tu ibarrungeng, meko tu nabarrungeng Puang Allah Taala roh ilaleng rahimmu. Jadi diminta matu tu engka tu anakmu." Nakkeda Maryam, "Pekko carana kasi engka anakku, na de nengka nagessa kaya aroane?" Nakkeda Jibril, "Ya begitulah kalau Anda berkehendak." Tidak ada yang mustahil kalau Allah yang berkehendak. Maka tidak lama kemudian Maryam pun hamil, bapak-bapak yang sekalian hadir. Pas nadapini kurang lebih na 9 uleng to nabekong hadir. Sebab masiri Maryam koro, itampu ina degaga lakkenna, nasala iyaro mabbatte, roi ko siddi onrang mabela, bapak-bapak sekalian. Kemudian dia melahirkan di sana, mimana koro onrangngero. Kemudian Allah memerintahkan dia supaya kembali ke kampungnya. Ya, pada memang ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Maryam, agi-agi matu napodakko pakkampongnge, aja bawang mubaliwi. Jillo bawanni anakmu. Anakmu pabbaliwi. Aga napodakko pakkampong." Jaji ero Maryam lisuni lo kamponna, bapak-bapak sekalian, nakokkong anakna, pas lettu kamponna, engka manenni pakkampongnge kapulungngi, sekke'ni kasi ada ipodangngi, yakkedaini makkunrai carepa, yakkedaini makkunrai pelacur, "Eh Maryam, indo'mu riolo, ambo'mu riolo to kanja. Manengkiko makkuatu sipa'mu tu." Iyaro Maryam sudah diperintahkan oleh Allah, makkeda aga napodakko pakkampongnge, ajani ko bali. Jillo bawanni anakmu, anakmu pabali. Jadi ero Maryam turun najilloni anakna, maksudna ajani mutanai, tanai bawanni. Tanai anakku. Nakkeda pakkampong, "Pekko carani tanai anakmu, na madenni mopa tu baru-baru jaji." Maka tiba-tiba dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabiullah Isa alaihissalam berbicara, itu Allah abadikan dalam Al-Quran, "Inni Abdullah, ataniyal kitab, wa ja'alani nabiyya." Nakkeda Nabi Isa, "Iya atannaka Puang Allah Ta'ala, ataniyal kitab, engka kitta nalengnga Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ja'alani nabiyya, enrengnge nakkaka Puang Allah Ta'ala mancaji nabi." Baru-baru jaji, tiba-tiba macca mabbicara Nabiullah Isa alaihissalam, tassilemmana pakkampongnge, saleng, iramana pakkampongnge, ya. Saleng, ina naseng Nabitta. Jadi, Nabiullah Isa alaihissalam madenni mopi namaccani mabbicara. Jadi, ada pelajaran yang sangat indah dari kisah Nabiullah Isa alaihissalam. Makkeda, ya kongka deceng ijama salian, okoki deceng sanre, nangka to pitanna salaki, engka to pakokkongiki bicara na de namakkoa, maka kita tidak perlu takut. Jangan pernah takut. Karena Allah akan membebaskan Anda dari fitnah itu. Allah akan mengeluarkan Anda dari fitnah itu dengan caranya sendiri. Jadi Maryam kasi fitnah ni, akkedeni makkunrai pelacur, akkedeni makkunrai salah. Ya, pasibandi-bandi ni sibawa tomatoanna riolo. Maryam hanya bersabar, Allah melepaskan dia, mengeluarkan dia dari fitnah itu dengan cara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pelajaran sangat berharga, ya. Banyak kisah-kisah. Aisyah radhiyallahu anha kan juga seperti itu. Aisyah difitnah berzina dengan Safwan. Juga alhamdulillah Allah lepaskan dia, keluarkan dia dari masalahnya. Yang ada panditata, ya kongka deceng ijama, okoki deceng sanre, nangka to pakokoingki bicara, nangka to pitanna salaki, bersabarlah. Insya Allah, Allah akan mengeluarkan Anda dari masalah Anda. Fasayubri'ukallah. Allah akan membebaskan Anda dari fitnah itu. Ya. Yang kedua, teman, hal perlu kita ketahui bahwa Nabi Isa alaihissalam dan ibunya Maryam, dua orang ini naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de nulle ganggu setangnge. Ya. Sering kita dengarkan hadisnya, nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min mauludin illa nahsahu syaitan hatta yastahilla sarihan min nahsati illa Isa bin Maryam wa ummah." Naseng Nabitta, degaga anak lolo baru-baru jaji tu naseng Nabitta, kecuali pura maneng naganggu setang. Hatta yastahilla sarihan min nahsati. Pura maneng itoddo benrenna ko setangnge. Yampe itu naseng Nabitta ko baru jaji nanae terri, terri itu nanae ko baru jaji, mage naganggu setang naseng Nabitta. Illa Isa bin Maryam wa ummah. Kecuali Nabiullah Isa alaihissalam, Nabi Isa alaihissalam sibawa indo'na naseng Nabitta, de nulle ganggu setangnge, wettu najaji de nulle ganggu setangnge. Ya. Magai Nasaba iyaro Maryam wettunna melo jaji, wettunna jaji, Bapak-bapak sekalian, engka paddoangeng nabaca indo'na. Ya. Jadi Anda bisa diterita laleng Al-Quran di surah Ali Imran. Ya. Iyaro paddoangeng nabaca indo'na wettunna jaji Maryam, "Inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim." Itu di surah Ali Imran. Ya, ini makanja di makkunrai. Tapala iyaro paddoangengnge. Makanja ko mitampu kita baca-baca lengngi. Makkotoro matu ko mimana kita bacai. Ya. Ko jaji matu, bacassi anakta. Iyaro nabaca indo'na Maryam wettunna jaji Maryam, "Inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim." Eh Puang, ya Allah, saya lindungi anak saya ini denganmu dan keturunannya dari syaitan yang terkutuk. Jadi, iyaro nabacangngi Maryam wettunna jaji. Yampe Maryam sibawa anakna keturunanna, de nulle ganggu setangnge, bapak-bapak sekalian. Kenapa? Wettunna jaji Maryam, pura memang nasalipuri indo'na wettunna jaji. Jadi, silahkan idi, terutama di makkunrai. Ya, idi arone makkoto, tapaggurui beneta. Di surah Ali Imran itu, doa yang dibaca oleh Ibu Maryam wettunna jaji Maryam. Ini saling luar biasa. Jadi ini yang pertama, Isa bin Maryam. Nabi Isa alaihissalam nasa Nabitta madenni mopi, namaccani mabbicara, bapak-bapak dan ibu sekalian. Yang kedua, anak lolo macca mabbicara. Baru-baru jaji na macca mabbicara, bapak sekalian, adalah sahibu Juraij. Sahibu Juraij. Engka siddi orang saleh di zaman Bani Israel, yaseng Juraij, ahlu ibadah. Maka kala beribadah. Engka nengka siddi wettu to malebbiku engka hadir. Iyaro indo'na Juraij loi siaraiwi anakna Juraij. Nasa Nabitta. Iyaro wettunna lo siaraiwi Juraij, mattengngangngi beribadah Juraij. Nagorai anakna, "Ya Juraij, ya Juraij, ya Juraij. Eh anakku Juraij, eh anakku Juraij, eh anakku Juraij. Eh Juraij, kega ko, Nak?" Na iyaro wettue mattengngangngi beribadah Juraij, mattengngangngi massempajang wa sallam. Makkeda laleng atinna Juraij, "Ya Rabbi salati wa ummi." Eh Puang, sempajakku gaje upatterru e. Ubaliki pangobbina indokku. Ternyata Juraij nalebbirengngi patterrui sempajanna, naiya bali pangobbina indokna. Ainya madde kasi indokna, majajja nyawana, bapak-bapak sana. Nakana Nabitta di hari kedua, losi indokna nasa Nabitta bolana Juraij, nasaba ya dani katoro kapang melo neo siruntukangngi. Pas lettu si ko bolana Juraij, nagoraisi, "Ya Juraij, ya Juraij, eh Juraij, kega ko, Nak? Eh Juraij, kega ko, Nak?" Mattengngassi massempajang Juraij, ya massempajang ladde. Makkedasi laleng atinna, "Ya Rabbi, eh Puang, ummi wa salati, indokku ga sempajakku ga?" Nalebbirasi sempajanna na indokna, madde si indokna, majajja nyawana. Di hari ketiga juga seperti itu, di hari keempat, patangngesso berturut-turut indokna salian lao bolana Juraij, melo mewa siruntu anakna. Di hari keempat losi indokna, nagoraisi anakna, "Ya Juraij," mattengngassi massempajang Juraij. Tuli mattengngaleng massempajang. "Ya Juraij, ya Juraij, kega ko, Nak Juraij?" Mattengngassi massempajang. Nakkeda Juraij, "Ya Rabbi salati wa ummi." Eh Puang, sempajakku gaje e. Eh Puang, indokku gaje e. Nalebbirasi sempajanna na indokna, bapak-bapak yang salian. Maja nyawana tomatoanna, maja nyawana indokna, patangngessoni mallisu-lisu, sappai anakna, na de sisa nengka nabali-bali anakna. Ainya nakka limanna lapong indo millau doang. Allahumma ya Allah, Allahumma la tumithu hatta yara wujuhal mumisat. Eh Puang, aja tacabu nyawana Juraij sampai nite tappana palacurre. Millau doang. Majaga nyawana perasaan donnana. Patangngessoni kasi mallisu-lisu na de nengka nabali-bali anakna. Millau doang siseng anak. Eh Puang, aja tacabu nyawana Juraij sampai nite tappana palacurre. Apa yang terjadi, hadir? Benar Allah mengabulkan doa ibu ini. Okoro kampongnge, ternyata Juraij sudah sangat terkenal. Nasisseng manenni pakkampongnge. Makkeda engka idi ko kampotta kallolo luar biasa ibadana. Luar biasa galakna beribadah sampai iro Juraij salian mabbuai musalla, musalla tempat ibadah, musalla la ceritana idi. Oko sidappe bolana. Oko lero beribadah misalnya siang dan malam. Terkenal siddi kampong massisengi, makkeda engka idi ko kampotto kallolo luar biasa batena beribadah, luar biasa galakna beribadah. Nasional kampong. Engka mana nengka siddi wettu naiceritai Juraij, engka makkunrai lalo, iyaro makkunrai liwe cantikna. Tapi sayanna pelacur. Nakkeda iyaro makkunrai, aja masengngi Juraij ahli ibadah, narekko depa nengka nite tappaku. Sangadi alena pa de nite tappaku, sangadi alena pa mite tappaku na de natergoda. Iyako pura mui nite tappaku aronewe, pasti masolangi. Nakkeda pakkampongnge, sangadi ko topa mulle solangi Juraij. Nakkeda iyaro makkunrai pelacure, taroni rita. Niga masolang, iya'ga masolang, Juraij ga masolang. Akhirnya wanita ini pun mendatangi rumahnya Juraij, bapak-bapak sekalian. Pas tama laleng bolana Juraij, dia tawarkan dirinya untuk berzina. Nera iyaro Juraij mappangeddi, bapak-bapak sekalian. Tapi sayanna de naijampai ko Juraij. De naibatu-batui, batu-batui. Yabbokori lalomi, bapak-bapak sekalian. Maja nyawana ro makkunraie, masuk pole bolana Juraij. Madde, siruntui siddi pakkampi bembe. Akhirnya dia berzina, mappangeddi siba pakkampi bembe e. Gangkanna mittampu lo makkunrai, mittampu lapong makkunrai. Pas jaji anakna, engka mana pakkampongnge lawi. Ya. Nakkeda pakkampongnge, niga ambo'na ana'e, ana'e. Nakkeda ero makkunrai pelacure, Juraij. Wah. Ayo, mana pakkampongnge bolana Juraij. Iyaro tempat ibadahna kasi nabangungngi ero pada musalla terbuat dari tanah, nasolangi, nahancurkan. Nappa nassibampa-bampai Juraij sampai berdarah, bapak-bapak sekalian. Nakkeda Juraij, aga je tu masalahna? Aga je tu salahna? Aga je tu salahku kasi, mai mpeddiki bawang. Nakkedai pakkampongnge, purako mappittampu jaji anakmu. Nakkeda Juraij, kega ero anana ero? Bawangnga ero anana e lo mai ero. Akhirnya yalai, lo yalai ero anak lolo ero, baru-baru jaji ro. Le bawa lokko Juraij, ero Juraij engkana ero anana e massempajang donrakanna asa Nabitta, nappa milo dokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya dibebaskan dari fitnah, nappa purana ero natenre posina ero anak lolo ero. Nappa natanai makkeda, "Ya gulam, man abuka?" Eh, lapong anana, niga ambo'mu? Anak baru jaji e, sani. Nasa Nabitta iya. Natenre posina Juraij, natanai makkeda, "Niga ambo'mu, ya gulam?" Tappa mette mana iyaro lapong anana baru jaji e makkeda, "Ra'il ghanam." Ambo'ku iya pakkampi bembe. Wah, nappa makkeda pakkampong, wah, tassalani. Akhirnya melo dampa maneng ko Juraij, adampangi Juraij. Iyaro tempat ibadahmu, ro musallamu yang dihancurkannya terbuat dari tanah. Kega pada narekko yabbuarakko pemeng terbuat dari emas. Nakkeda Juraij, ajana. Palisu bawanni, bangunga bawanna pada-pada mabiasa. Hanya dibangunkan kembali sana, ya. Jadi luar biasa kisah Juraij ini. Ada beberapa pelajaran kita bisa ambil dari kisah Juraij ini. Pertama, tau nabikong hadir, kaidah mengatakan makkeda ko siruntui sunnae sibawa wajie, siruntui sunnae sibawa wajie, maka tinggalkan sunnah yang sunnah dan lakukan yang wajib. Yako mattangangi massempajang sunnah, nanagoraiki indo'ta, maka tinggalkan salat sunnah, loki baliwi pangubbina indo'ta. Jadi makkunrai ko mattangangi massempajang sunnah, nanagoraiki lakketta, maka tinggalkan salat sunnah, loki bali pangubbina lakketta. Ko siruntui sunnae sibawa wajie, harus isalaiwi, isalai sunnae dan melakukan yang wajib, Bapak Bas. Itu begitu kaidahnya. Ya. Sama halnya naseng panritata ko mattangangi membaca doa iftitah misalnya, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Purani takabbere. Depa nalettu doa iftitata, Tappa makkedani Pu Imang, "Bismillahirrahmanirrahim." Maka doa iftitah pada waktu itu langsung dihentikan. Aja tapatteru doa iftitahta. Karena doa iftitah itu hukumnya sunnah. Dan mendengarkan bacaan imam itu hukumnya wajib. "Fa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Nakkeda Puang Allah Ta'ala, ko ibacani Korangnge, pada engkano mangkalingai, pada mammekkono mangkalingai, sarekkoammengngi narahmati ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji aja tapatteru doa iftitahta. Betul napatteru lemo pi doa iftitahna, ya, itu salah. Harus dihentikan. Kenapa? Siruntu sunnae sibawa wajie, bapak-bapak misalnya. Makkotoro ko massempajang sunnaki, massempajang sunnaki, bapak-bapak dan ibu sekalian, tappa kama tauwe, na depa baja lettu sempajang sunnata, maka salat sunat langsung dihentikan. Aja tapatterui. Nappa siraka sempajang sunnana, tappa kama tauwe, napatterui sempajang. Akhirnya massebbo, terlambat maccinro le imangnge. Itu kesalahan. Nakkeda Nabitta, "Idza aqimatus shalah, fala salata illal mafruḍah." Iya ko kamani tauwe naseng Nabitta, de'na gaga sempajang wedding mujama kecuali sempajang parellu meni bawang naseng Nabitta. Iya ko depa nabaja lettu sempajang sunnata, natappa kama tauwe, hentikan salat sunnah. Iya ko cedde mani misalnya sujud terakhir ni atau mattahiyat terakhir ni, nakama tauwe, patteruni. Iya ko nappi sirakang atau nappa kita rakaat kedua nappi baca Al-Fatihah, tappa kama tauwe, aja na tapatterui. Ya, karena itu hanya sunnah. Kemudian ikut dengan imam itu hukumnya wajib. Nakkeda Nabitta, "Idza aqimatus shalah, fala shalah illa mafruḍah." Ya, nakama ni tauwe naseng Nabitta, de' nagaga sempajang sunnah wedding mujama kecuali sempajang parellu. Jadi ini kaidah, bapak-bapak misalnya. Kapang nasiruntu sunnah sibawa wajie, maka tinggalkan yang sunnah dan lakukan yang wajib. Makkotoro ko mattengngangi massempajang sunnah. Massempajang duha ki ga, massempajang tahajud ki ga, nagoraiki tomatoatta, maka hentikan salat sunnah. Bali pangobbina tomatoatta. Kecuali naseng panritata, kalau yang kita lakukan itu adalah salat wajib. Sempajang parellu misalnya, nanagoraiki tomatoatta, ya, maka boleh kita tidak meninggalkannya. Pada-pada wajib untuk hadir. Ya. Ini pelajaran yang pertama. Pelajaran yang kedua, Tuan Nabi hadir, sahibu Jurayj ini, begitu hebatnya doa orang tua itu. Idi tu tomatoae mataro ladde tu paddoangetta. Terutama idi indoe. Ya. Inatu natteangngi agamata sembarang ipodangngi anana'e. Yako macaiki aja na sembarang tapodangngi anakta. Nakkedai anakna anak asu, anak cilaka. Tilo doangngi anakta macilaka tu. Na iya paddoangenna tomatoae salian paddoangeng yang tidak pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Salasu da'watin la turud." Tellu tu tau naseng Nabitta ko millau doangngi, Allah tidak akan pernah menolak doanya. Niga naseng Nabitta, "Da'watul walid li waladi." Paddoangenna tomatoae okko wija-wijanna. Setiap idi tomatoae tu millau doangngi, maka doa itu langsung dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu na aja lalo na sembarang. Ya. Jadi degaga paddoangeng, degaga to millau doang, amo maja ise'na paddoangenna nakabulkan to Puang Allah Ta'ala kecuali paddoangenna tomatoae. Ya, panangiro indo'na Jurayj. Maja sebenarnya ise'na, tapi indo'na Jurayj millau doangngi, Allah kabulkan, bapak-bapak misalnya. Eh, Puang, aja tacabu nyawana Jurayj. Sampai ini tetapana pelacur, Allah kabulkan doanya. Begitu tajamnya onro tarenna paddoangenna tu tomatoae, bapak-bapak misalnya. Nakkeda Nabitta, tellu tu tau ko millau doangngi, de' nengka natolak Puang Allah Ta'ala paddoangenna. Da'watul walid li waladi. Paddoangenna tomatoae ko ana'e. Makanya saliang di tomatoae, ya, engka anakna, terutama yang berbicara ini, aja tepaja millau doangngi anakta. Ya. Sebab ternyata bale paddoangetta liwe' tarenna. Sering-sering bangun salat tengah malam. Arepe-repeki motto massempajang tengnga benni. Millau doangngi anakta. Minta kepada Allah supaya dijadikan anak kita anak soleh, bapak bangsa. Dan antara doa yang diajarkan oleh Allah dalam Al-Quran, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Itu doa yang sangat hebat, Tuan sekalian. Sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Ibadur Rahman." Atakku naseng Puang Allah Ta'ala upojie ku lino iye. Ya, alladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Yang berjalan di muka bumi ini dengan rendah hati, ya, ko engka to podangngi ada maja, nammai caina, de nabali. Walladzina yabituna li rabbihim sujjada wa qiyama. Yako matinro manenni tau naseng Puang Allah Ta'ala, engkai moto tu alena massempajang tengnga benni. Atakku tu naseng itu. Yang saya cintai, kata Allah. Terakhir Allah katakan apa? Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, yako meloko mitai atakku ko lino iye, mereka yang selalu mendoakan keluarganya. Aga naseng Nabitta, aga paddoangenna naseng Puang Allah Ta'ala? Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. E Puang, pancaji kasi keluargaku, pancaji lakkekku, pancaji beneku, pancaji kasi anak-anakku. Qurrata a'yun, penyejuk hati. Yako utangngai kasi, yako wite tu mario-rio, yako nita tau mario mana pakkitana to mite. Waj'alna lil muttaqina imama, pancaji kasi keluargaku, pancaji beneku, pancaji anak-anakku, pemimpin bagi orang-orang bertakwa. Ini doa yang sangat dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala, yang Allah sebutkan di surah Al-Furqan. Ya. Ilo doang anakta tu hadir. Ya. Apa ternyata tu matara dapat doang tadi. Saya sering sampaikan kisah ceramahnya Gurutta Sanusi Baco. Ya, saya berapa kali mendengarkan ceramahnya. Pernah beliau diundang di Pesantren Benteng, pernah juga dia mengisi di Masjid Agung Asalian. Dia selalu sampaikan ini. Nakkeda iya engka iya baisekku lebih 10 anakna. Ya, saya lupa apakah 14, 15. Ya, lebih 10 lah. Nakkeda Gurutta Sanusi Baco, sininna iya anakna jaji maneng. Ya, ko dena dottoro anakna master. Pokokna matanre maneng kedudukanna. Ya. Nakkeda Gurutta Sanusi Baco, biasa utaniro baisekku ro. Aga tapake-pake? Pekko carana wedding jaji maneng anakta? Pekko carana wedding berhasil maneng anakta makkaro? Yako dena dottoro master gelarna, bayangkan. Nakkeda iyaro baisenna, anu ya Gurutta, iya kasiak tu de nengka watinro, de nengka watinro kecuali pura maneng tu ilo doang anakku. Masya Allah. De namatinro kecuali pura maneng pi nilongi anakna ro lebbi 10. Betul Allah mengabulkan doanya, jaji maneng, berhasil maneng anakna tu Nabi Muhammad. Inilah motivasi insan. Jangan pernah berhenti sekalian. Aja tapaja milo doangi anakta. Iko parellu otoki, motoki massempajang tengnga benni. Terri-terriki maddarari ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, Puang kasi, pancaji kasi Puang anakku anak soleh. Jadikan dia min ahlil Quran. Jadikan dia ahlul Quran, penghafal-penghafal Al-Quran. Jadikan dia anak soleh. Jadikan dia alimin ulama. Jadikan dia pemimpin orang-orang bertakwa. Terriki, terriki. Maka, Ustaz, ilo doang lemoje anakku. Ai, teribatta lemoje. Jangan berputus asa. Wedding jaji Allah belum rubah. Nanti ada waktunya. Aja muta mangingi. Mungkin tahun ini, Pak. Depa napita itu doa, Pak, doa tu. Mungkin 3 tahun, 4 tahun yang akan datang, atau 5 tahun yang akan datang, barulah kelihatan doa-doa kita itu, Nabi Muhammad. Dan tolong saya berharap, mari selalu mendoakan anak kita menjadi anak saleh. Apa amo maga hebat tu, Pak? Siaga menjadi kekuatan, siaga menjadi hebat jaga anak. Tulle jagai anakta ko bolae. Ko sikolangnge engka gurunna jagaiwi. Tapi pallawangenna sikolangnge sibawa bolae niga jagaiwi. Yako tania Puang Allah Ta'ala jagai anakta, masolang itu Nabi Muhammad. Saya sering sampaikan, makkeda jamo tanda kaladde hebat didi, aja tasombong. Makkeda ko ya didi anak, pasti jaji anakku. Itu sombong masalah itu hadir. Anda sombong. Didi anakta, memang sesuai dengan cara Islam. Tapi tolong jangan pernah Anda lupa selalu menyerahkan anak itu kepada Allah. Siapa yang menggenggam hati anak itu? Niga makkatenni atinna anakta, Bapak Wasallam? Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kalau ini melo bakil makanjai, mau maga battana nanae. Oh, Puang Allah Ta'ala melo pakanjaki mancaji makanja anak sekali. Makanya jangan pernah berputus asa. Itu lebih hadir. Saya sering sampaikan bahwa tidak ada harta yang paling berharga. Tidak ada harta yang paling berharga yang Anda tinggalkan di dunia ini kecuali anak-anak saleh. Terasakan kanjana anak saleh. Yako mateki, mappamulai ko madodong sakaratul mauti. Di situlah anak-anak saleh itu akan berperang. Yako makanjai anakta, anak saleh anakta, dia tidak akan meninggalkan kita di saat kita sakaratul maut. Engkalini bacangi, engkalini mangajengi, bacangi surah Yasin, membacakan Al-Quran, supaya kita selalu dikawal. Aja nagangguki setan. Jangan membiarkan setan menghancurkan akidah kita. Pak, iko melo mate tu tau luar biasa, Pak. Engkani setangnge suroki ta mancaji Kristen, engkani setangnge suroki mancaji Yahudi. Iya. Kalau bukan Allah yang menjaga kita, kemudian anak-anak yang selalu mendoakan kita, ai bahaya. Sekaki mate Kristen. Iya ko makanja ana'e, anak saleh ana'e, nappaki melo mate, engka memang turi monro lengngi, turi mangaji lengngi, melo doang lengngi. De napaja terri melo doang sideppeta, ya Allah. Matikan dia dalam keadaan husnul khatimah. Tacabu nyawana tomatoakku kasi husnul khatimah, ya Allah. Kumpulkan dia bersama dengan orang-orang saleh. Pasibawa kasi matu ko mate pale. Tapasibawa sibawa orang-orang saleh. Dia selalu mendoakan, mendoakan, mendoakan. Mate si matu, de si napaja melo doang. Eh, Puang kasi passalama ilaleng kuburu'e. Tatarima maneng sininna amal ibadana. Taddampengeng kasi sininna kasi Puang tassalangenna. Pasibawa sibawa orang-orang salewe ilaleng kuburu'e. Anda akan bangga dengan doa itu demi Allah, Tuan Nabi hadir. Anda akan bangga dengan doa itu. Itu yang kita harapkan setelah kita mati. Tidak ada yang kita harapkan setelah kita mati kecuali anak-anak yang saleh yang mendoakan kita. Makanya jangan pernah berhenti Anda mendoakan anak Anda. Dan tolong jangan Anda sombong. Aja tau maborro. Makkeda heba ka iya maddidi anak-anak. Yoko iya didi anak pasti makanja. Jangan. Memang Anda, memang ada usaha kita, tapi tolong selalu serahkan anak itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jangan pernah berhenti mendoakan anak itu, karena doa orang tua, naseng Nabitta, adalah doa yang tidak pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salasatu da'watin la tarud. Tellu tau melo doang naseng Nabitta, Allah tidak pernah tolak doanya. Da'watul walid liwaladihi. Paddoangenna tomatoae okko ana'e, ana'na naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, pelajaran dari Sahibu Juraij ini, kisah Juraij ini, makkeda tolong, ya, ko engka tomatoatta, jangan pernah menyakiti perasaannya. Ya. Cukuplah hadis Rasulullah mengatakan, "Barru aba'akum tabarrukum abna'akum." Nakkeda Nabitta, ya ko engka tomatoammu pakalebbi, ya ko engka tomatoammu appidecekko naseng Nabitta, bare jaji tokko wija-wija macca mappideceng lokko iko. Jadi magi-magi gau'ta ko tomatoatta tu, makkuti matu ana'ta tu. Naseng Nabitta, Nabitta poi, "Barru aba'akum tabarrukum abna'akum." Accaccako pakalebbi tomatoammu naseng Nabitta, bare matu ko iko sijajiang ana', iko simancaji tomatoa, engka ana' macca pakalebbi ko naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye ko engka ana'-ana' malla perru ko tomatoanna, sappuru iyarota matu ko idi si tomatoa malla perru to ana'ta. Tapi kapan namaperruki ko tomatoatta, insya Allah matu ana'ta tu mancaji toi wija-wija maperru, bapak-bapak yang saya. Hanya jangan pernah selalu menyakiti. Aja tapoji nennaki kasi tomatoatta. Jangan selalu memarahinya. Ya, ko cocoani biasa umuruna tomatoa itu kasi biasa. Inga-inga ke dulu makalalliang. Aja kasi sembarang tapodangi. Apa napakkutokki tu matu ana'ta ko idi si matoa, bapak-bapak, dan tu lebih kongkali. Ya, perbaikilah, berbuat baktilah kepada kedua orang tua. Ini yang kedua, saudara. Yang ketiga, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana' lolo madenni mopi namaccani mabbicara, naseng Nabitta, engka siddi makkunrai, naseng Nabitta. Iyaro makkunrai mappasusui ko birinna lalengnge. Napasusui ana'na. Ana' lolo napasusu. Wettunna napasusu naseng Nabitta, engka aroane lalo yolona. Aroane maka kanja pakeanna, maka kanja kendaraanna. Jadi Rasulullah mengatakan seperti itu hadis. Makanja kendaraanna, makanja pakeanna. Ya namanya orang tua, pasti melo mita ana'na madeceng ko maloppoi. Pasti melo berhasil, melo berhasil ana'na ko maloppoi. Nitana ero to makanjae pakeanna, makanjae kendaraanna, berdoa kepada Allah. Napasusui ana'na melo datto. Allahumma ja'al waladi mislahu, ya Allah. Eh, Puang, yako maloppoi kasi matu anakku, Puang. Tapancaji kasi anakku pada-pada nangero orane kasi, Puang, make kanja pakeanna, make kanja kendaraanna. Ya. Nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mattengngangngi susu lapong anak-anak. Ya Rasulullah memperhatikan dalam hadisnya, napattamai Nabitta indo kalimanna ilalang sumpanna. Nakkeda Nabitta mattengngangngi susu lapong anak-anak, tappa paja susu naseng Nabitta. Tappa mette lapong anak-anak makkeda, "Allahumma la taj'alni mislahu." Eh, Puang, aja lalo mpancajika pada-pada nangero oraniwe. Passeleng indo'na. Ah, ipasusu mabbicara tu naseng Nabitta. Tidak lama setelah itu naseng Nabitta, engka si makkunrai lalo. Iyaro makkunrai laloe, nasirempeki tauwe, nakkada-kadai tauwe, engkani makkedai panga, engkani makkedai makkunrai carepa dan sebagainya. Koni akkada-kadai kasi. Melo doa si lapong indo. Allahumma la taj'al waladi mislaha. Eh, Puang, aja kasi mpancaji anakku pada-pada nangero makkunrai ero. Yakkadai panga, yakkadai makkunrai pelacur dan sebagainya. Apa yang terjadi, naseng Nabitta, tiba-tiba anak itu paja susu, tiba-tiba paja ro anak susu. Kemudian dia berdoa kepada Allah, nakkeda lapong anana, "Allahumma ja'alni mislaha." Eh, Puang, pancajika pada-pada nangiro makkunrairo. Pede heran indo'na. Akhirnya natani siseng anakna. Natani siseng anakna, "Nak, magi nang wettukku milo doang?" Makkeda, "E Puang, pancaji kasi anakku pada-pada iyaro to makanjai pakeanna, makanjai kendaraanna." Mangatosi makkeda, "Ko aja tapancaji ka, Puang." Magi wettunna lalo ero nangero nue, makkedaka, "E Puang, aja kasi tapancaji anakku pada-pada ero makkunraie." Mangatosi makkeda, "Ko pancaji ka, Puang." Kemudian anak itu berbicara dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakkeda lapong anana, "Eh, Indo, itu nangi pertama lalo. Arone makanjai pakeanna, makanjai kendaraanna. Memang dia orang yang kaya, tapi dia adalah orang yang sombong. Sombong kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Itu sinang itu makkunrai itu kasi. Yakkedeni panga, yakkedeni pelacur dan sebagainya. Sebenarnya ipitennami, ipakokkongi bicara na dena makkoa. Luar biasa. Ya, ini pelajaran yang sangat berharga. Makkeda to tu pale ga gunana sogi tau iko sombongi waseng. Ya, bukan berarti ini wedding sogi. Ya. Dega gunana sogirengnge kalau menjadikan harta kita jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi orang kaya yang hebat, ya ko meloki mancaji orang kaya yang hebat, ya ko engka tau sogi wasalian, dia menjadikan hartanya dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah orang yang hebat. Naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innama dunya li arba'ati nafar." Iye linoe naseng Nabitta, iye linoe eppa'mi pakkonranna iye linoe. Sebenarna naseng Nabitta hakikatna to monro ko linoe eppa'mi naseng Nabitta. Yang pertama naseng Nabitta, "Rajulun atahu Allahu ilman wa malan." To monro ko linoe naseng Nabitta ye, engka tau, engka paddissengenna, engka paddisseng agamana, engka waramparanna, natopori paddisseng agama. Inilah naseng Nabitta orang yang paling mulia yang menginjakkan kaki di dunia. Tau sogi natopori paddisseng agama. Akhirnya apa? Napahalladda makkeda waramparangnge hanya titipan Allah. Hanya dia sibukkan dirinya bersedekah, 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 bersedekah. Membangun masjid, membangun sekolah agama, membangun panti asuhan, menyantuni anak yatim, menyantuni orang-orang miskin. Hartanya selalu dibelanjakan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai, napahangi, maka harta yang sebenarnya hanyalah harta yang saya sedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayak saya sangat terinspirasi sekali ketika membaca satu artikel, Allahu a'lam. Ada satu pengusaha sukses di Yogyakarta, salian pengusaha batik yang sangat kaya. Suatu saat, engka anak muda laui pengusaha to. Lo siruntu ero pengusaha ero sukses e koro Yogyakarta ro. Nakkeda ero anak muda, "Tabe Aji, tapagguru ka kasi mangusaha. Ampa wita itu sukses ladde wita usahata. Napakanjata wita idi to e samanna de tapoji lino." Makkeda magi maseng bo de upoji lino. Makkeda buttinna, mabbangun masigi ni, engka na pesantretta, engka na panti asuhatta, kita menyantuni anak yatim, orang-orang miskin. Makkeda ero anu ero aji ero pengusaha sukses. Oh, salah ko, Mbo. Salah ko, Mbo. Justru saya ini adalah orang yang sangat cinta dengan dunia. Justru saya adalah orang yang sangat cinta dengan dunia. Onro ciaku massara waramparakku. Onro maladdana upoji linoe, waramparakku, ciaka ko massaranga ko lino. Ciaka ko massara toka matu ko akhirat. Jadi saya sekarang ini, saya sekarang ini sibuk, sibuk ka makkokkoe, makkiring waramparakku lokko akhirat. Bari siruntu maneng matu mako akhirat. Saya titip di masjid, saya titip di pesantren, saya titip di panti asuhan, sekolah-sekolah agama, anak-anak yatim, orang-orang miskin. Bari nabawa maneng matu lokko akhirat. Okkopi matu akhirat lo siruntu. Masya Allah. Ya, sebenarnya saya sangat cinta dengan dunia. Ciaka ko massaranga waramparakku lino, jadi saya sekarang sibuk mengiringnya. Pakkiringa memang. Bari siruntu maneng matu ko akhirat memang. Masya Allah. Jadi saya ketika membaca artikel ini, teringat dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mega tu tau naseng Nabitta to rigora makkeda, "Mali, mali, mali. Eh, waramparakku tu e, eh, waramparakku tu e, eh, waramparakku tu e." Nakkeda Nabitta, "Aga waramparammu? Aga waramparammu naseng Nabitta? Iyatu melli pakeang, iyana sopeni, iyana malusani, pajani waramparammu. Iyatu melliang anre, iyana tamani nala wettammu mancaji kotoranni, pajani waramparammu. Degaga waramparammu naseng Nabitta yang sebenarnya, kecuali yang kamu nafkahkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Misalnya, orang yang paling mulia menginjakkan kaki di dunia ini naseng Nabitta, rajulun atahu Allahu malan wa ilman. Ya, ko engka to nalengnge sogira Puang Allah Ta'ala, nappa natoppori paddisseng agama. Akhirnya dia sibuk di dunia ini membuat investasi-investasi yang sangat luar biasa. Bangun pesantren, membangun sekolah agama, membangun panti asuhan dan sebagainya. Ya. Yang kedua, rajulun atahu Allahu ilman wala malan. Yang kedua, naseng Nabitta monro ko lebo'na tanaewe, engka tau engka paddisseng agamana, tapi de'na mega waramparanna. Akhirnya dia hanya selalu berhayal. Kada, "Weh, beneng kasi sogi tokka pada sogiranna si Pulan. Melo tokka kasi mabbua sikola agama, melo tokka kasi mabbua panti asuhan, melo tokka kasi." Berhayal, berhayal ingin melakukan kebaikan, na de' kasi namega dina. Nakkeda Nabitta, orang yang kedua ini sama dengan orang yang pertama. Karena niatnya. Yang ketiga, rajulun atahu Allahu malan wa ilman. Engka tau naseng Nabitta ko linoe, mega waramparanna, tapi de' natoppoki paddisseng agama. Akhirnya waramparannya hanya dipakai berhura-hura. Pokoknya berbuat maksiat. Jalan-jalan ke Eropa, pokoknya lo jokka-jokka untuk bermaksiat, bermaksiat, bermaksiat. Napake waramparanna untuk mappigau dosa. Inilah orang yang paling celaka di dunia ini, naseng Nabitta. Dan yang paling celaka dari yang ketiga ini, engka tau naseng Nabitta, de' tona gaga waramparanna, de' tona gaga paddisseng agamana. Jadi tuli tudang limba menghayal. Makkeda benengngi asogika, ais. Nappaku de, nappaku pesta pora misalnya, berhura-hura. Tama nako diskotik, tama memang nako tempat-tempat pelacuran itu, memang nak jokka-jokka ko onrang-onranganne. Dia selalu berhayal, berhayal. Degaga waramparanna, degaga paddisseng agamana. Jadi eppa mi tu naseng Nabitta, pakkonranna tekko linoe naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita tidak termasuk orang-orang yang kaya dan sombong, Bapak Ibu sekalian, teman. Siapa pun yang dititipkan amanah oleh Allah, yalengnga sagenangan dalle, maka bangunlah, perbanyak investasi. Bangun sekolah-sekolah agama, bangun pesantren, bangun panti asuhan, misalnya, ya, bangun masjid-masjid. Nasaba iya maneng mitu matu menjadi amal jariah matu narekko mati, misalnya. Mappulo taunni mateta, ribuan tahun kita telah meninggal dunia, de'pa napaja maccolo amalata magai. De' napaja ro masigi nonri tauwe, de' napaja ro pesantren nonri tauwe massikola agama, salian mattuntu paddissengeng. Kita selalu mendapatkan pahala dari semua itu. Salian, inilah hikmah-hikmah dari tiga bayi naseng Nabitta, madenni mopi na macca mabbicara Bapak sekalian. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.